Hmm. Oh, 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 oh. Tipsnya adalah ratio ya. Oh, hey. Ada masa ku mau jadi biasa, ada masa ku mau luar biasa. Mahu ku jadi juara, mahu ku berjaya. Kata orang hidup dia berjasa, dunia ini hanya sementara. Berani hadapi semua, harus kau percaya. Pemenang bagi tempat kedua jatuh kepada Fakhrul Zaman. Dan tempat pertama jatuh kepada